Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biyag, ag progreso! Kastala ti biyag! Drama, apakaabulan, dagiti nagduduma, apagteng iti biyag! Ano sirigen? Ket makapalik! Ngem ubog ti pagwadan, kadagiti mawaw, amaseknan! Kastala ti biyag! Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Ket ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala ti Vlog! Hoy! Di na kita rin, Domeng! Makaasidegak lang, palsiitan ka! Gustong tatang, di ako nulitan di naramit ko. Agsingsing po ita ka. Ay, di ko na mga tadi ka makamatan! Uray sa dino ti pagtartarayam, surutin ka! Ayos, naitarayak mo't lang ang ti katugangak. Di na ko nasurutan dito'y naglamangak. Iti dahi banda ti papanak. At anay ko, timugin ko, anay nagsakit. Tiyan mo nga sakit makalasing ka, Domeng! Itin mo kanya ti kwarta naglakwam itire! Tatang, Mala! Irwar mo ti naglakwam itire. Tapno saan ka na palsiitan? awanan ti kwarta, tatang. Anya? Sa dino tinangipanam iti kwarta, ha? Insugal ko, tatang. Anya? Di kayo matanagan. Isublik mo't lang ti kwarta. Agsugalak manin. Tapno at na pangsukat ko iti kwarta. Ay, nagsakit ti dugol ko. Bakit anay ko? Gunggo naman. Agasambat nga maing tain sugal mo tinaglakwam iti irik ni tatang. Kunak nga minugasat ko ti mga bakit isugalita. Iso anak igasang gasatak. Ngam naabak ka man. Iso aday taitan ti maganab ti kasken ka. Anay ko. Ay no, kasto unay ti pungtot ni tatang. Ngamen, namnamaan na nga igatang ko iti masapsapul dakin ni nanang ijay balayda. Ngam impaabak mo laang iti sugal. Bakit? Uray piso la kumatimbatim iti kwarta. Ngam awan apulos, taimpaabak mo ameng. Matayak samatan, Rona. Ay, nagsakit timoging ko napalsiitan. Agasam man. Oh, makaammo ka mga gas iti day tadugol mo. Makaammo ka mat nga agrason kin ni tatang. Basol mo mutlaang no apa nagdakkel day tabukol mo. Kusitam nga min ni katugangam. Pautangan nakman pa ilang teryo. Bayadak matlakan ka no da kwartak. Pasensya ka, Domeng. Awan ti may pautang ko kan ka. Nagkasapulan nga min dyan anak ko iti kwarta. Sapay logo panak ni katugangak no jak may subladagos kan ko na dyan paabak ko ito sugala kwarta na. Pinasayaat. Domeng, padasem laang ti mapaniti sa balay. Talagang awan ti maipautang ko kan ka. Limagasot dayta, Domeng. Itad mo kan di katugangam. Sukat di kwartana ngayon sugal mo. Agyaman naknana nga. Dongper kanto mat ngamen. Mismo katugangam, kakit din kusitan. Nanang. Tay kunada nga rudan. Ti tao anakuset. Mapalsiet. Ni nanang mo. Di ka lamabain kan di katugangam nga elbes. Nagsingpot na di tao. Intalak na kan kati may sakaban nga irek, tayong kailakaw. Ngam, sabali mo ti naramid mo. Kunak ano saan nagpungtot? Jakla. Anay ko. Ay, anay ko nagsakit na talaga to yung moging ko napalsiitan. Dahil tati maganap mo, laglag. Ay, anay Agbain ko. ka kumamot kan ni Abalayan Elbes. Nasayaat. Tadamot langin pagbayad mo, Domeng. Wan tatang. Pakawanan da kaon no nagbasolak kata kayo. Ita at nasukatan mo ti kwarta ngayon sugal mo. Napakawan kan. Agyaman ak tatang. Na. Magbagay mo gayam. Ti anya tatang.
Magbagay mo gayam ti madugolan. Anya? Nasaya at tamayat manin tilin ng inyo kin ni tatang, Domeng. Wan bakit? Napakawan na ko ni ti basol ko. Nangalaam ngay, itimbayad mo kan kuha na. Imutang agpalaan ka ni nanang Imbag lang arot tada kwarta na. No kumata saan ka nagaramid iti kalukwan, awan kumati sakit ti ulom ita. Sana balay. Nagkarayak mo tayo. Tiyakon agaramid iti di na magustuhan. Bakit? Oho, kanayon mat akas ti ibagam. Kanayon kang agkaray, ngam aramidem tumanan ti saan amagustuhan ni tatang ko kan ka. Rona. Sapay si kalaang ti pagtaltal kan na. Ayun gayam, adda ka numanin ipatrabaho kan ka ni tatang. Anya day ta? Kat si kanton ati mang damag kan ko na. Di na ngamin imbaga kanyak itay nagsabat kami ijay paraangan. Sige. Umalati wak nga ro di tabalay da. Inakaw. Na, inakon ko nam di ka mataggunay. Bakit? Ay! Hindi nakman agkan si ka, Doming. Nagangdod ka. Di ka pa'y nagdigaws. Mala, mapankan. Anya ti pangibaunan nyo kanyak tatang? Ingka gumatang iti abunaw. Tagabuno ak inton bigat. Uwan tatang. At iti kwarta. Dumagas ka mo ni Jay palengke. Tagumatang ka iti sidain. Uwan tatang. Di kagbaybayag Uwan tatang. Di kayo madanagan. Agawid na kadagos. Dumeng, Ne, si kamot gayang piya. Anya tararamidom dito. agudo nga. Nakita ka nga tak-takder dito isangot ipakanan. Isuway nasidgan ka. Wow. Nagpintas lata ni piya. Ay, Dumeng, ang mga numaruna, wag iti pananggit kita ang kanya. Kwa. Ay, piya. Sana nagbaliw ti lang. Nagpintas ka lata. Di nakman rabakan na kasta, Dumeng. Si kamot namin. Basol mo. Anya ti basol ko. Saan asyak tiin kasarmaw? Niro natin napilin ngayon kalaysa. Iso nga aking gaita, balas na nga payla. Anya? Balasan ka pa lang ng aking gaita? Correct! Hindi, apa nga di ka pa nakiasawa. Sayang ti kinapintas mo, piya. Amo ba ta si kalang ti ay ayatag a lalaki? Iso asaan akong anang paaram iti sa bali. Ha? Nabaya ka saan ta anak kita. Iso nga umay ka man. Mapantay ti pakanan. Ituloy ta ti agsarsarita ijay. Simangpat ka din ni Domeng, Rona. Saan pa'y tatang? Nay, nagbayagan nga yan napan gimatang iti abunaw kan masapsapol mi kininanang maw. Ha? 5 nga oras ti napalabas nga mawan matayin. Dandanin na ginagaw ti lawag kensip nga. Anya nga tamanin ti inaramid day di Domeng. Ay. Ang mga nuulitin naman ti naramid na kanyak iti kalabas. Tatang. Saan lagan nga kam-kam malay ta talaga apal si itak manay. Ay, kwa tatang. Ang mga noadalaang nakataktakan na. Patyo, agawid ang dayjay. Apaman na sumangpait, ibagam haglayon adagos iti balay Takasapulan ni nanang mo dagiti inudong na. Agyaman ang iti panangilibrim kanyak iti makmakan, Domeng. Awanan yaman na, piya. Saan tamot dun anak pupuutan ti oras nga glabas? Rabi igaya mo. Hud nga ron. Piya. Amo, kailiw ka mo din. Di mo ibagati kasta, tada asawa. Saanan ang mabalin? Agayon talaang mo. Nukid daw ka kita tamanan. Mabalin ka day. Awan di parikot iti dayta, Doming. Di ka madanagan. Sige, sa anak nga rutin nga agbaya ka, mapana ko. Sige. Sige.
Napaanan ni Bea. Nagpintas sa talaga. Oo, malaksit ana po daw. Nagmayat pa iti patong nangagkinni-kinni. Biyaya. Ay, Jaski. Anya nga tataramidag. Naipasubo mo ti kwarta paggatang ko iti abono kun si Danda katugangak. Ay, por Diyos. Anya nga taramida kita. Jaski. Inawis na kanangan ni Pia. Tatamok, iso tagilibre. Siyak mo't gayam tagbayad. Apay nga itakala ang asumangpat, Domeng. Ay, Itay nakapay nga urayan ni tatang. Rona, bakit? Kan ayan dagiti ginatang mo. Bakit? Di mo na ipigsantag sa o. Na, Unay ka. apay akas lamadandanagan ka. Domeng, anya ka di talaga tinapasamakan ka, ah? Rona, ilamang na ka ni tatang. Mabit man laang, Domeng. Adda ka di manan inaramid mo asaan anasayaat, ah? Kwa. Sumungbat ka, Domeng! Nagastos ko ti kwarta nga intad kanyak ni tatang. Bakit? Anya! Ay, napatayin naklagad din na makita nak ni tatang mo. Iso nga ilamang nakrona. Ay, una yan, Domeng! Ha! Sigurado akamatan na kamanan ni tatang. Agsagana ka, tasaan ka akanunungan. Apay Dumeng, sino ti lumlumangam gayam? Ni katugangak teriyo. Pangasim hindi mo ibagbagang adak lang dito arabayan niyaw. Apay, adda ka di manan inaramid mo asana na saya? Diyak mat inggagarap ka. Ay, sos! Por Diyos! Atay tan ni katugangak teriyo. Atay tan! Ay, napo. Tudas, nakasagaran ti parsiit na gayam. Ne, adda kayo nga imot na. Anya? Sigurado asaan laang abukol ti malakamaw. Ang mga nupalapalan na kapay ti duspor daw. Di mo kurot piksantag sawa. Basta di mo ibagbagang adak dito ya. Sigurado mapatay nak ni katugangak. Nalalala. Jak ibagpagano sa dino tayan mo. Basta painuman nak no madamdama, ah. Uy, sana parikot na ita. Basta di kang tagtagaray. Di mo ibagbagang adak dito. Awan dito ibalay ni Domeng nga anak ko, abalayan. Apay ay akas la makapungpungtot ka. Nagaramid manan itisan ang nasaya at dayja tao. Kinusitan nak manag. Anya, Inggastos na iti sabali ti kwarta. Apaggatang na kumaiti abuno kan masapsapol iti balay. ha, Idi pa lakalman nga imbaon ko. Ngamitay agsapa. Naglemang. Katjak matan nakita. ay bayam, abalayan Elbes. Kasaritak ni Domeng, apaman ang makitak. Ay, nagaramid manan, iti saan anasayaat. Basta tingin na ba sama? Teriyo. Ito ang nagastos ko ti kwarta ni katugangak. Pare. Apa nga na di mo pinanunok niya ada na kaisang ratan ti kwarta. Tudas kang gini ka to. Pare. Ang sada ka man pa. Ay, maya ka. Isong aron ngaglamlamang pare. Tapno dinak manan salitan ni tatang. Nagkita kayo lang iti sigod. Agaayan-ayat mo ni Pia. Nalipata mo, unti katangam ko mga aburo pare. Kasano pare? Mabayan ang mo't namin ka ni Pia. Kung ano iso ti mangilibre kanya, tayo so nga ro tinagawis. Yung apo, siyang bagayam ti agilibre. Kaya pumatay. Total, pinainom na kiti. Ara kanya pare Dumeng. Jagi bagbaga kini katugangam ti ayan mo. Agtalinad ka ba lang dito palay niya. Thank you, pare. You're the best.
kasta unay apungtot ni tatang mo anapan ijay balay, Rona. Sapsapulan na nga rod ni Domeng, nanang. Sinapol ko matan ti anak ko. Ngamjak mo tinapanan na. Saan pa'y anagawid dito'y balay, nanang? Ay, basol na matlaang no apay nga agpungpungtot ni tatang ko. Sa maysa, saan nga imbaga kanyak ni Domeng ti makagapaw, no apay anagastos na ti kwarta. Nagalas nga min ti ugali ni Domeng, tanalay nga agkoset. Siyak tupay nga asawa na katkusitan na, nanang. Saan na nga igatang aming dagiti ipagpagatang ko? Kat saan matan nga agsubli ti pasungsong kanya? Ay, kastamat laang, ter aramidan na kanyak. Ay, siyak ti mababain, iti kastangar aramidan na. Nanang, Napnapanan nga tanday di lalaki. Naglamlamangan na nga tan. kastagaya ma? Nagkita da ngamin da duming kan jengay siguro da girlfriend na ni Pia. Iya sintro ti ilay. Iso nagkastos na ti kwartaro na. Agyaman ak tembagamday ta kanyak, tiryo. Hmm. Sa dino ita, ti ayan ni Domeng, ha? Kuha. Pinanawag ka dyan, balay may nakaturog. Nabartek siya. Agsagana kanyak day jay atao. Kastagayam tinaramid na, ha? Mudoy day tapalsit, tatang. Adoy, anak ko. Domeng! Rumwar ka dito naglamangam! Baka, sana karumwar. Sana mapalain. Uray siyak nga asawam! Lokompay! Nagkita kayo gayam kinipia! Tisigot a girlfriend mo! Salbag ka! Sa relasyon mi bakay. Naira na lang nga nagkita kami di sentro. Tatang, agparparang ti ulo na itinaglemangan na akayaw. Palsiita kung tawanan ba in alalaki? Ay, por Diyos. Palpalsitan na akong dasawak. Ikagumakla tataglambang dito. Sana mabalin na mapalsitan na. Anay ko. Ay, sos, napalsitan titakyan ko. Anay ko. Marka din ang tunay! Saan ka asaldangan apalsitan na di ka rumwar sa ibag ka? Nga nga tataramidag. Diyos ko, patayin na klagit iti asawak, nagparangak. Nauyong mo't asawak. Uwan bakit? Surrender account! Rumuar account! Nanang, nagadotinugol ko na Basol mo mutlaang dayta. Anay ko. Titao anak mo say. Masalait. Kastala tibiyag. Nagsakit tintiro bagik nanang. Pinapanaw nagpayan ni Rona yung balay may. Laang nakasta timapasamakkan ka. Kastala tibiyag, Domeng. Nanang. Di mo lang takuman ingkas kaso day di apiya. Taiso, tinangipasubukan ka. Imbis nga inggatang mo iti abono kung masapsapol da balayan ti kwarta. Kakit din in libre iti sigod a girlfriend mo. At dayta, nagimon ni Rona. Kat pinapanaw na kapayon iti balayaw. Ditan gagayam tinaggipusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti tao anakusit, masalit. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Kastala ti biyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.